Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны фӕндӕгтыл фарон ӕрцыд 705 фӕндаггон фыдбылызы фылдӕр. Уый ӕндӕр азимӕ баргӕ у 3% фылдӕр. Бӕрӕггӕнӕнтӕ фехъусын кодтой фӕндӕгты ӕдасдзинады фӕдыл арӕзт къамисы ӕмбырды. Дзӕуджыхъӕуы сцалцӕг кӕндзысты спортивон ӕмӕ сывӕллӕтты фӕзуӕттӕ. Ӕдӕппӕтӕй 224 объекты. Куыстытӕ ныридӕгӕн кӕм цӕуынц ӕмӕ тагъд рӕстӕджы кӕм райдайдзысты, уый радзурдзыстӕм. Хӕдзары сӕртӕ дзы хъармгӕнӕнтӕ нӕ тавынц, электрон тыхы телтӕ кусынц къуылымпытимӕ. Бындурон цалцӕджы бӕсты Дур-Дуры хуыздӕр у ног рӕвдауӕндон саразын. Ӕфсӕддонты пенситыл бафтдзӕн азты ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕрдӕсӕм хай проценты. Закъон ныффидар кодтой ӕхсӕрдӕсӕм февралы. Афтӕмӕй индексаци нымад цӕудзӕн фыццӕгӕм Ӕхцайы фӕрӕзтӕ та бафиддзысты чысыл фӕстӕдӕр. Закъоныл бакуыста Уӕрӕсейы хицауад президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Ныр пенсийы бӕрц ӕфсӕддонӕн уыдзӕн 33 300 сомы. Уый хауы 2 500 000 адӕймагмӕ. Ныхас цӕуы канд ӕфсӕддонтыл нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы гвардийы, ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады ӕмӕ тыхы структурӕты кусджытӕм. Уӕ зӕрдыл нӕрлӕууын кӕндзыстӕм пенсиисджытӕн сӕ фиддонтыл раздӕр кӕй бафтыд, уый. Чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис бизнесӕн ивартӕ фӕкъаддӕр кӕндзысты фондзӕй фараст хатты онг. Уый аразгӕ уыдзӕн карздзинадӕй. Ахӕм фӕндон Паддзахадон Думӕмӕ бахаста Уӕрӕсейы хицауад. Социалон ахадындзинад цы ӕнӕкоммерцион куыстуӕттӕн ис, уыимӕ хӕрз чысыл куыстуӕттӕ хӕсдзысты уаргъ дӕр фӕрогдӕр уыдзӕн. Ома сӕ иварты бӕрц уыдзӕн къаддӕр. Амалхъомады чи архайы, уыдонӕй 96% сты чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис бизнестӕ. Сӕ афтектӕ 102 милуанӕй фылдӕр кӕмӕн не сты ӕмӕ 15 кусӕгӕй фылдӕр кӕм нӕй, ахӕмтӕ. Чысыл куыстуӕттӕм та хауынц 800 милуаны онг ӕфтиӕгтимӕ ӕмӕ 100 бӕрц кусӕг адӕймаджы кӕм ис, уыцы организацитӕ. 2000 фыццӕгӕм азы Цӕгат Ирыстоны фӕндӕгтыл ӕрцыд 705 фӕндаггон фыдбылызы. Уый ӕндӕр азимӕ баргӕ у 3% фылдӕр. Бӕрӕггӕнӕнтӕ фехъусын кодтой фӕндӕгты ӕдасдзинады фӕдыл арӕзт къамисы ӕмбырды. Статистикӕмӕ гӕсгӕ хъыгдӕрд баййӕфтой 1159 адӕймаджы. Уый хыгъд чи фӕмард, уыдоны нымӕц та 15% фӕкъаддӕр. Паддзахадон инспекцийы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, фистӕгдзӕуджытимӕ фӕндаггон бӕллӕхты нымӕцыл бафтыд. Ацы аз куы райсӕм, уӕд ныридӕгӕн ӕрцыд 181 ахӕм аварийы. Фӕцӕфтӕ дзы сты 246 адӕймаджы. Вице-премьер Томайты Ирбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕдасдзинад ӕмӕ хӕрзхъӕддзинад у зӕрдӕхсаинаг. Фарстатӕ ис фӕндаджы уӕлцъармӕ дӕр. Кӕм хъӕуы, уым нӕй фӕндаггон нысантӕ. Уый тыххӕй сӕвзӕрынц тӕссаг уавӕртӕ дӕр. Томайты Ирбег бабар кодта ӕппытыл бакусын ӕмӕ бацӕттӕ кӕнын сӕрмагонд пълан, цӕмӕй хъӕндзинӕдтӕ иуварсгонд ӕрцӕуой. Мы неоднократно на заседаниях комиссии обращали внимание руководителей дорожных на необходимость своевременного устранения имеющихся недостатков как в дорожном покрытии, так и в отсутствии необходимых дорожных знаков и разметок. Поэтому еще раз хочу предупредить всех должностных лиц, в управлении которых находится дорожная инфраструктура, на необходимость своевременного устранения имеющихся недостатков. Особенно это актуально сейчас в зимний, весенний период, когда состояние дорожного покрытия ухудшается и приходит в негодность. Ӕнахъом сывӕллӕтты хсӕн фыдракӕндты нымӕц дыууӕ хатты фӕкъаддӕр. Ӕндӕр азимӕ абаргӕйӕ фыдракӕндты нымӕц авд ӕрхауд 37-ы онг. Уый тыххӕй дзырдтой хицауады цур арӕзт сӕрмагонд къамисы ӕмбырды. Ахсджиаг у, раст фӕндагӕй фӕцудыны ввонг чи у, ахӕм сывӕллӕтты адаптаци. 30% дзы нӕй фадат спортивон секцитӕ кӕнӕ ӕндӕр ӕрмадзтӕм цӕуынӕн. Фарон республикӕйы ӕппӕт скъолаты сабитӕн сарӕзтой социалон-психологон тестировани. Уый фӕрцы раиртӕстой фылдӕр ӕргом, цы сывӕллӕттӕм аздахын хъӕуы, уыдоны. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады информацимӕ гӕсгӕ скъолаты семӕ кусынц психологтӕ. Уӕлдай ӕргом специалисттӕ здахынц, буллинг кӕй хонынц, уыимӕ йӕ психикӕ зӕрдӕхсаинаг кӕмӕн у, уыдонмӕ. Ӕмбырды кӕронбӕттӕн ӕмбырды кӕронбӕттӕн лӕвӕрд ӕрцыд амынддзинӕдтӕ, цӕмӕй иумӕйаг куысты хъомыс фӕфылдӕр уа. Цӕгат Ирыстоны ныр ис райсӕн лӕвар юридикон ӕххуыс алыгъуызон хъуыддӕгты фӕдыл. Бюро байгом кодтой ацы азы райдиан. Куыстуаты специалистты хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ситохаты Азӕ юридикон бюромӕ ӕрбацыд фыццӕгты ӕхсӕн. Ис ӕм курдиат, тыхсын ӕй кӕны къорд азы йӕ хӕдзар закъонмӕ гӕсгӕ йӕхиуыл ныффыссын йӕ бон кӕй нӕу, уый. Специалисттӕ зӕрдӕ бавӕрдтой, йӕ хъуыддагмӕ йын лӕмбынӕг кӕй ӕркӕсдзысты, уымӕй. Да, в газете читала, в России. Пока я довольна, этот, Будут нам помогать. Цӕгат Ирыстоны лӕвар юридикон ӕххуыс исыны бюро байгом кодтой ацы азы райдиан. Уыцы ӕмгъуыдмӕ специалисттӕ ӕркастысты дыууын курдиатмӕ. Цӕрджытӕ ӕрбацӕуынц алыхуызон фарстатимӕ, баст вӕййынц исбонимӕ, социалон къабаз ӕмӕ ӕндӕртимӕ. Это прежде всего это устное консультирование, письменное консультирование, это составление жалоб, это составление ходатайств, это составление писем, это представление граждан в судах, Это и в том числе и в органах государственной власти, и в муниципалитете. Барадон ӕххуыс райсӕн уыдзӕн районы. Уый фӕдыл юристтӕ цӕудзысты хъӕутӕм сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Основе выделили автомобиль, автомобиль-офис, который будет осуществлять свою работу в населенных, отдаленных населенных пунктах районах республики. Составлен уже план мероприятий, выезда в районы для правового информирования и консультаций граждан. Бюройы кусджыты фӕлтӕрддзинад дызӕрдыггаг нӕу, ӕдӕппӕтӕй сты дыууын адӕймаджы. Штат сотрудников учреждения подобран тоже с таким условием, что это все профессионалы своего дела. Они являются бывшими, допустим, сотрудниками правоохранительных органов, органов социальной защиты, органов судебной системы. То есть это люди, которые могут оказать квалифицированную юридическую помощь именно. Ӕххуысы фӕдыл бацӕуӕн ис цӕрджыты 12 категорийӕн. Ӕххуысцух бинонтӕ, фыццаг ӕмӕ дыккаг къорды инвалидтӕ, сидзӕр сывӕллӕттӕ кӕнӕ, зӕгъӕм, ӕнӕнхъӕлӕджы цауты хъыгдӕр чи баййӕфта, уыдон. Мы прекрасно понимаем, что зачастую вот эти юридические услуги, они бывают неподъемными для семейных бюджетов. Поэтому вот основной задачей созданного учреждения, которое является нашим подведомственным учреждением, это Государственное юридическое бюро, является оказание бесплатных юридических услуг именно для социально незащищенных граждан населения. Регионты юридикон бюротӕ апарахат кӕныны уынаффӕ рахаста Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Субъектты ӕхсӕн проекты фарс рахӕцыдысты Цӕгат Ирыстоны. Бон уыдзӕн исын лӕвар юридикон ӕххуыс консультацийы хуызы ӕмбӕлгӕ информаци райсын сӕ бон уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы Осипенкойы номыл уынджы ӕртыккӕгӕм хӕдзары. Уымӕй уӕлдай ма барадон ӕххуыс райсӕн уыдзӕн сӕрмагонд номырмӕ бадзургӕ ныртӕккӕ уӕ экраныл 5 3 65 66. Гӕззаты Зӕринӕ, Хъараты Маринӕ, Суанты Алан, Ирыстон хабӕрттӕ. Цӕрӕнуатмӕ рады чи лӕууы, уыдонӕн Уӕрӕсейы фӕнд кӕнынц иумӕйаг реестр. Уый тыххӕй фехъусын кодта бӕстӕйы хицауады вице-премьер Марат Хуснуллин. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фарста райхалынӕн ахъаз уыдзӕн комплексон райрӕзты закъон. Фӕлӕ йыл ацы къабазы нырма баххӕст кӕнын хъӕуы. Бакусын хъӕуы сидзӕр сывӕллӕттӕн фатертӕ балхӕныны хъуыддагыл дӕр. Сӕ нымӕц у 300 минмӕ ввахс. Уыдонӕй бирӕтӕ рады лӕууынц дыууын азы. Сидзӕр сывӕллӕттӕн цӕрӕнуӕттӕ балхӕнынӕн бюджетӕй хъӕуы рахай кӕнын 300 миллиард сомы. Ацы азӕй фарста уыдзӕн Уӕрӕсейы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы бӕрны. Дзӕуджыхъӕуы сног кӕндзысты спортивон ӕмӕ сывӕллӕтты хъазӕн фӕзтӕ. Ӕдӕппӕтӕй горӕты бӕрны ис 234 объекты. Сӕ фылдӕр сты бындуронӕй рацаразинаг. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой Къостайы проспектыл цы спортивон фӕз ис, уымӕй. Раивтой йын йӕ бындур ӕмӕ гӕрӕнтӕ. Спецэкосервисы кодтой, афтӕмӕй пъланмӕ гӕсгӕ ӕппӕт фӕзтӕ дӕр ноггонд ӕрцӕудзысты. Ныридӕгӕн куыстытӕ райдыдтой Весеннейы уынджы дӕр. Мы их будем объезжать. Объектыл ӕрзилдзыстӕм, кӕндзыстӕм. Фыццаджыдӕр сӕ кӕцытӕ хъӕуы рацаразын, уыдон. Ахсджиагдӕр у ӕдасдзинады ӕууӕлтӕм ӕркӕсын, стӕй цас арӕзтадон ӕрмӕг бахъӕудзӕн, уый банымайын. Афтӕмӕй ӕппӕт спортивон ӕмӕ сывӕллӕтты фӕзтӕ ноггонд ӕрцӕудзысты. Дур-Дуры ис иунӕг рӕвдауӕндон, фӕлӕ хъӕуы сывӕллӕттӕн чысыл бӕстыхай у. Объекты сӕр у ивинаг, электрон тыхы телтӕм хъӕуы базилын, ӕркӕсын хъармгӕнӕн системӕйы уавӕрмӕ. Хъӕндзинӕдтӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ рӕвдауӕндон закъонмӕ гӕсгӕ кӕлӕддзаг нӕ кӕнынц, уӕд цӕуылнӕ? Уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Очень много детей, которые их не пускают в садик. Из-за Ну, из-за угрозы. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндон Колосок Дур-Дуры хъӕуы иунӕг у, фӕлӕ цӕрджытӕ сӕ сывӕллӕтты уырдӕм кӕнынмӕ нӕ тагъд кӕнынц. Хуымӕтӕджы нӕ, цы уавӕртӕ дзы ис, уыдон сӕ хуыздӕртӕй не сты. Вот это наша новая пристройка, которая по всем швам и вниз идет трещинами. И с каждым разом все больше и больше. Фӕстӕ апарахат сты канд къултыл нӕ, фӕлӕ ма бӕстыхайы царыл дӕр. Электрон тыхы телты уавӕр та гӕнӕн ис ӕмӕ зынгсирвӕзтмӕ раст уӕд бӕстыхайӕ ӕвӕстиатӕй рацӕуыны гӕнӕн нӕ уыдзӕн, уӕлӕмхасӕн рацӕуӕн та дзы нӕй. У нас проводка в ужасном состоянии. Здесь она вообще не работает, мы ее изолировали. Вот этот угол мы летом немножко сами подремонтировали, потому что оттуда сильно дует. А заполнили мы его своими какими-то старыми тряпками, куртками, покрывалами и заштукатурили немножко, чтобы хотя бы вот зиму перезимовать. Бӕстыхайы сӕр къӕвдабон сасирӕй хъауджыдӕр нӕ вӕййы, уӕлдай ныхӕсты аккаг у агъуыстыты температурӕ. Домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Электрон телты уавӕры тыххӕй та хъармгӕнӕн гӕрзтӕ бакӕнын дӕр нӕй. Афтӕмӕй зындзинӕдтӕ ӕййафынц куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ рӕвдауӕндоны кусджытӕ дӕр. Утром, когда у нас вот когда подготовка бывает, чтобы вот воду вскипить, у нас все по стенам течет вода, вот как будто на улице дождь идет. Одновременно и печкой, и стиральной машиной мы не можем воспользоваться, потому что вырубает свет, не выдерживает. Ни вытяжки нету, зимой не можем полностью потому что здесь невозможно бывает дышать. Тӕссаг уавӕры сты сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны уӕлӕмхасӕн бӕстыхӕйттӕ дӕр. Техникон домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц. Здание было соединено вот такими железными какими-то конструкциями для того, чтобы она друг от друга не отходила. Разные здания и не была должным образом осуществлена вот связка сейсмопоясом. То есть пояса, который должен его связывать, нету. Рӕвдауӕндони ес хъӕбӕр устур проблемитӕ. Сӕ электропроводка ка е дӕр хъӕбӕр лӕгъуз состоянии, сӕ дони ӕрбауадзӕнтӕ дӕр лӕгъуз состоянии ӕнцӕ. Нӕуӕг пристройка ка е дӕр раст конд не рцудӕй. Фӕрстӕ кӕрӕдземӕй рахецӕн унцӕ. Сӕ цъумур дон ка цӕуй, е дӕр раст бунат конд не рцудӕй зданимӕ хъӕбӕр хӕстӕгӕй. Нӕ зӕрдӕ дарӕн хецауадӕбӕл, цӕмӕй нин нӕуӕг рӕвдауӕндонӕ искӕнонцӕ нӕ гъӕуи. Уотӕ ку фӕззӕгъунцӕ, алчи чи ес, е сувӕллӕнттӕн ӕй. Ма нӕ зӕрдӕ еубӕл дарӕн. Кӕд махмӕ дӕр ӕркӕсиайонцӕ, ма мах сувӕллӕнттӕн дӕр сӕ уавӕртӕ барӕвдзӕдӕр кӕниайон. Диссаг та уый у, ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны уавӕр тӕссагыл нымад кӕй нӕу. Бӕстыхай сарӕзтой 1960 азы, бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дзы никуы уыд. Рӕвдауӕндоны кусджытӕ ӕххуысмӕ бахатыдысты ӕхсӕнадон архайджытӕм. Уавӕр куыд ис аиуварс кӕнӕн, ууыл хъӕуы разамынд ӕмӕ адӕмон фронты минӕвӕрттӕ хъуыды кодтой иумӕ. Абон рацыдыстӕм мӕнӕ Дыгуры районмӕ Дурдуры, Дурдуры хъӕуы детский сад Колосокмӕ ӕмӕ йӕ федтам. Нӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ тынг ӕвзӕр уавӕры и, ӕмӕ махмӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ хъуамӕ ахӕм агъуысты ма уой, ахӕм хӕлддзаг хӕдзӕртты хъуамӕ ма рвитой сӕ бонтӕ ӕмӕ нӕ зӕрдӕйы минобразованийы ӕмӕ фыстӕгтӕ ныффыссын, цӕмӕй бацархайой ӕмӕ ацы хъӕуы ног детский сад цӕмӕй фӕзына, еуыл ма еумӕн гӕнӕнтӕ ӕмӕ уыцы гӕнӕнтыл хъӕуы размӕ хӕцынмӕ ацы фарста цӕмӕй тагъд рӕстӕджы арӕзт ӕрцӕуа ӕмӕ лыггонд ӕрцӕуа, еуыл бацархайын хъӕуы. Не хочется, конечно, чтобы его закрыли, чтобы дети у нас остались на улице. Я обратился к руководству района, чтобы они посодействовали, чтобы построить новый садик. Ныртӕккӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндон Колосокы сӕ бон ӕрвитынц 84 сабийы. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Дур-Дуры ис 211 скъолайы агъоммӕйы кары сывӕллоны. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ дзы дон хъӕуы ӕнӕмӕнг. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Игорь Войцеховский, Ирыстон хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Шталф ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.